是缩的，也有亮的，各种各样的。で、最初に1階で煙の体験しましたよね。A while ago, you just experienced the smoke, right? 下面的烟，ね烟就是体验，就是这个烟闻到这个烟，它就会发那个报警。で、訓練用の煙だから吸っても別に皆さん何ともないと思う。The smoke is not 就是 dangerous. 下面的烟没关系， So there's no problem if you 吸进去也没 smoke a 关 while 系。 ago. ただ本当の煙になっちゃうと、最初に言ったように吸ってなくなっちゃうっていうケースが非常に多いのね。And like 就 I 是 was, 说， like I told you, 如果说真的要吸进去就会昏过去的，因为有那个就是塑料啊什么的，那个燃烧嘛，燃烧有这个烟就不行。 okay, people, most in fire, people don't die because of the fire itself. People die because unconscious of suffocation because of the smoke. で、さっきも言ったように低くして逃げなさいって言ったけど、煙って上にどんどん上がってきちゃうのね。So a while ago when 就是刚才说了是要 you 低 have 一 to put 点 your，但 body 是就是 very 会 low 很 so 多 that 很 you 多的 can 烟。 breathe the smoke. 例えば1階の台所で火が火事になって、で2階に住んでたら一気に2階の寝室まで上がってきちゃう。就是一层是厨房发生火灾，肯定是上面会到上面去的烟，就是2层楼肯定是有烟的。 1階に行ってしまうということは良くないということですね。良くない。ダメ。寝るのはしない。台所に火事が起きて一気に2階行ってしまう。火っていうのは上にすぐ登ってきちゃう。えで、煙がもっと Okay. For example, you have 2 floors of your house and fire occurs in your kitchen, so the smoke basically will go up directly to the 2nd floor. もし夜中皆さんが寝てる時を想像してみてください。 So you try to imagine 就是 yourself 大家 at 睡的 night 时候 sleeping.，就是想象一下，下面火灾了，上面肯定是会逃到上面去的。